Приветтэрин рекламаҕа таҕыстым. Туох диэн бу Success Together диэн ити саҥа проекпыт продукцияларын онтон 4 ый буолла да сиэбиппит дии. Мин кедровитины лично сиэбитим уонна онно эмиэ результат ылбытым. Онтон били кожа мин тупсан киирэн барбыта да увлажненная кожа, мягкий детокс диэн кэпсээбитим дии. Уонна били тобугум хачыгырыы сылдьара суох буолла диэбитим дии. Уонна бу балары үчүгэйдик билбэккэ сылдьыбытым. Эп, онтон арай буоллаҕына бэҕэһээ киэһэ паапабыт утуйарын саҕана наһаа көтөллөн киирэн бардым, хайдах күөмэм биллэн хаалла. Онно чэ ыадьаары гынным, короче, ну туох буоллун иин диэтэ паапабыт хайдах эрэ чэ короче туох айылааха төлөннүн иин диэтэ һэ. Ону тэрилтэттэн миэхэ ыарыы аҕалбыккыт быһылаах иин диибин иин. Били абааһы хамсыкпыт манна эмиэ күөрэйбитэ. Ону аҕаллыгыт быһылаах иин дии-диибин дьэ бу антивируспун истим киэһэ икки капсуланы ыстаан. Оннук сиэтим уонна сарсыарда этэҥҥэбин оттон. Этэҥҥэбин билигин эмиэ иһиэтим. Туох туох эрэ били алтей сироп диэн курдук баарбыт да ким диэн этэй? Сироп корня солодкий диэн курдук амтаннаах эбит. Билигин эмиэ иһиэтим, оттон этэҥҥэбин ыалдьыбат инибин диэн. Ааска уолум ыалдьыбытыгар эмиэ сиэппитим. Ону оттон этэҥҥэ аһарбыта. Оннук аастаҕа дии. Онтон антибиотик диэн суох ааспыта. Онтон чалаатна диэбит курдук да. Онтон бу билигин лично олох бэйэбэр хайаан бараммын чахчы олох үлэлиир диэн уонна манна оттон ааттыын стоп стоп вирус диэн көстөр да бу маннык туохтаах одобрено Минздравом России.